Azul fell-awen merra, anda ma tellam, akken ma tellam. Bɣiɣ ad wen-d-iniɣ tura anwa i d aɛdaw n twerdet. Quel est l'ennemi de la fleur? Aɛdaw n twerdet d ccbaḥa-ines. Talmut tecbeḥ, ttekksen-tt-id medden, eh ben, après tettemmat. Acuɣer i wen-d-fkiɣ tura tawerdet-agi-nni? Parce que tout simplement, nekk ɣur-i lwerd ccɣel n dderya. Donc, mi ara ten-neẓẓu, ad sen-nessew, ad ten-nḥader, ḥaca mi ara d-imɣuren, akkit et tout ça. Sauf que, ma d agla kan, ur sen-nɛawen, amek ad d-iniɣ, ur ten-nɛawen ara akken ad refden iman-nsen, ad d-yaweḍ lweqt anida msakit ad uɣal ccɣel lwerd-nni, voilà, ad mmten. Donc, bɣiɣ ad wen-poser deux questions. Enfin, ad wen-d-fkeɣ deux solutions. La première, a wladi, c'est que merra akk, merra akk lɛibad, merra ttpozin la question-agi, qqaren-as amek, comment ça se fait nekkni nezmer ad nefru, par exemple, les problèmes n medden, mais ur nezmir ara ad nefru, par exemple, les problèmes-nneɣ nekkni. Tella la solution. Il y a une solution pour ça. Deuxième des choses, bɣiɣ ad wen-d-fkeɣ daɣen kra des exercices ara txedmem i dderya-nwen, u fat d acu ara tebɛem akken dderya-nwen ur ttstressiyen ara pendant les examens, surtout di tmurt ussan-agi-nni, les examens, le quatrième. Franchement, ad ten-stressiyen akk, imeṭṭawen, lefqaɛat, akk et tout. Donc, ad wen-d-sekneɣ amek ara txedmem. Donc, tamenzut, c'est que acuɣer mi ara truḥem ad tɛawnem lɛibad, c'est facile. N'importe qui ad tɛawnem, mais akka xdem akka. Sauf que mi ara d-yaweḍ, par exemple, d problème-nwen, ur tezmirem ara ad tt-tefrum. Parce que tout simplement, lɛebd-nni yesɛan akken les problèmes, yesɛa la pression. La pression, les problèmes-nni, donc même yebɣa ad ixemmem, ur yezmir ad ixemmem, parce que yeččur uqerruy-is. Par contre, kunwi mi ara truḥem, teẓram mubɛid, teẓram mubɛid d acu i yuɣen wagi, d acu ara s-tinim. Ad s-tinim, voilà, t'inquiète pas, xdem akkagi-nni, d nekk ara k-yefken la garantie, ad tleḥqeḍ direct ar wayen tebɣiḍ. Fa ad tregleḍ problème-ik. Sauf que mecki d kunwi, semḥet-iyi, aql-i deg lestad i lliɣ. Acku sekneɣ-d lliɣ. Donc, le pollen. Donc, yenɣa-yi, bɣiɣ ad d-ɛeṣṣeɣ deg ṣṣbeḥ, guma ad d-iruḥ. Donc, nniɣ-awen, donc, kunwi, mi ara tesɛum les problèmes, donc, lɛibad, par exemple, teččur iqerray-nwen, mais teḥwaǧem albaɛḍ ara d-iruḥen ar ɣur-wen, ad wen-yini, a wlidi, ur tqelliq ara, aql-iyi dagini, je me porte garant belli ur txeṣṣreḍ ara deg l'affaire. Dinna, d wagini i d la solution. Donc, acu bɣiɣ ad wen-d-iniɣ daɣen par rapport ar dderya. Ma tṛumarkim kunwi, par exemple, ma tṛuḥem ad txedmem une formation. Imawlan, par exemple, ruḥ ad xedmen lxedma, aya. Ma yella pendant toute la journée, ur ttaken des informations, c'est impossible ad tretenim merra les informations. C'est impossible. Yeččaččar uqerruy-nwen, à la fois teṭṭifem kra. Zeɛma ma akken tura txeddem akk les, amek i s-qqaren, ttrivizim akk et tout, mais ça sert à rien. Ad wen-d-fken l'info sagi, l'info sagi, l'info sagi, l'info sagi. Yeččur uqerruy, yebloki. Dderya-nwen, exactement, c'est la même chose. Donc, mecki ara qqimen, par exemple, deg uxxam, zeɛma ad ten-tpinim deg uxxam, ad s-tiniḍ, voilà, ur tetteffɣeḍ ara, ad triviziḍ. Ẓer, ad wen-d-iniɣ ḥaǧa, ayen ara yerivizi merra ur t-id-yettaṭṭaf ara. Nekk ara wen-d-yini. Jamais ad yeṭṭef absolument rien du tout. Donc, d acu i ilaqen? I ilaqen, c'est tout simplement ssaɛa, pendant 1 heure, pendant ssaɛa, ad ixdem, par exemple, ad irivizi. Ad tfak ssaɛa-nni, ilaq ad iruḥ ad ixdem ayen nniḍen. D acu ara yexdem? A wlidi, ad wen-d-sekneɣ a wlidi d acu ara yexdem. Ad d-iffeɣ ad ixdem le sport akka. Hada. Dagi ttlaɛben le volley, dagi ttlaɛben le foot, dagi ttlaɛben tennis, dagi xeddmen la musculation, dagi-nni d rugby. Voilà. Donc, d acu i wen-d-nniɣ, mecki ara txedmem ssaɛa-nni tamenzut, ad xedmen warrac-nni, ad ɣren ssaɛa tamenzut, ad ffɣen, ad ruḥen ad ɛiwden akk, ad ɛiwden akk le domaine akk, ad ttun akk leqraya-nni i ɣaren akkenni. Enfin, mačči d leqraya-nni ad ttun, mais ad ttun le moment-nni i ɣran akkenni. Parce que le cerveau, il est surchargé. D acu ara yexdem? Ilaq ad twexxrem quelque part anida ara d-tvidim ciṭuḥ deg uqerray-nwen, deg uqerray-nsen, bac ad d-uɣalen ad ɣren une deuxième fois. Donc, dagi, c'est la première des choses. La deuxième des choses, ilaq-asen iḍes bien. Ma d agla stressin, par exemple, stressin-ten imawlan-nsen, ilaq ad trebḥeḍ, ilaq ad teɣreḍ et tout ça, d acu ara yexdem netta? Ad ixdem la pression i uqerruy-is. Donc, ma yexdem la pression, ur d-yettruḥ ara yiḍes, ma yella ur s-d-iruḥ ara yiḍes, d acu ara yeḍrun? Aba ur yezmir ara ad yeṭṭef aucune information, ara iɣer ur tt-yettaṭṭaf ara. Truḥ-as. Deuxième des choses, ur k-ilaq ara ad yečč n'importe quoi. Tṛumarkim nekni, ma d agla nestressi, par exemple, nsett n'importe quoi. Ayen i d-nufa kan zdat-neɣ nečča-t. Ama d sskeṛ, ama d le gras, ama d n'importe quoi, ad t-nečč. Acuɣer? Parce que nestressi. Ma nestressi, lkuṛ-nneɣ yeṭṭalab-d kan lmakla, lmakla, lmakla. Donc, ma stressin warrac-nni, ad tḥeṛsem, ad s-teqqarem ilaq ad teɣrem, ilaq ad teɣrem et tout ça. Umbeɛd acu ara yeḍrun? Eh ben, ad ččen n'importe quoi, deg lmakla-nni n'importe quoi, donc ils se sentent pas bien, des fois tafeḍ helken, des fois même mi ara yečč yiwen, par exemple, aṭas ad iruḥ ad igen deg yiḍ, ur yeggan ara, acuɣer? Parce que icuf uɛebbuḍ-is, aṭas i yečča et tout ça. Donc, les cauchemars, par exemple, c'est ttekken. Les cauchemars ttekken-d lɛebd i yeččan aṭas deg yiḍ, iruḥ igen direct. Umbeɛd aɛebbuḍ-is ad ixeddem, ad ixeddem, ad ixeddem, ur yezmir ara ad idigéri ayen i yečča akkenni. Umbeɛd acu ara s-yeḍrun? Ad ixeddem des cauchemars deg yiḍ. Arrac-nni daɣen, c'est la même chose. Ma d agla stressin, ruḥen setten n'importe quoi, deg yiḍ-nni ur gganen ara, donc ad sɛeddin une très mauvaise nuit. Amek i tebɣam ad ɣren, amek i tebɣam ad ḥefḍen, par exemple, ayen i ɣaren? Donc tagi daɣen, c'est pas possible. Donc d acu i ilaqen? Nɛawed tlata leḥwayeǧ. C'est que la première, iḍes lɛali, la deuxième, lmakla lɛali, la troisième, ur ilaq ara ad ten-tforsim, ilaq ad ɣren waḥid ssaɛa neɣ snat, ad ruḥen ad steɛfun, ad ruḥen ad wexxren akk ubrid-nsen, voilà, ad wexxren i leqraya-nni, ad ruḥen ad uraren, am les jeux-agi teṭṭalayem akka merra dagi-nni, umbeɛd ad uɣalen ar leqraya, ad twalim belli ad d-rebḥen la saison-nsen, leqraya-nsen bien. Après, tella yiwet lḥaǧa daɣen. Tesma lɛebd, ma d agla yella iwala mmi-s, par exemple, neɣ yelli-s, iwala belli ur teḥric ara deg leqraya. C'est pas la peine ad iforsi yiwen lɛebd-nni ad iɣer parce que il n'est pas fait pour ça. Deg ddunit d acu i nesɛa? Nesɛa wid yeɣran, nesɛa wid ur neɣri ara. Wid yeɣran ṭṭfen imukan, wid ur neɣri ara ṭṭfen imukan. Donc ass-agi-nni ma d agla npusi mara dderya-nneɣ, malgré msakit ur zmiren ara, comment ça va se passer? C'est que ad ṭṭfen ur ttaṭṭafen ara deg leqraya, izmer lḥal ad kecmen di la dépression et tout ça. Et donc, voilà, donc, xesara sur toute la ligne. Donc, ǧǧet-tt, c'est pour ça, llan txeggaḍin, par exemple, teqcicin, llan wid i ixeddmen, par exemple, le jardinage i warrac, llan, par exemple, des manœuvres, des maswaten, et cetera. Donc, il faut un peu de tout pour faire un monde, i qqaren akkenni. Donc, a wladi, d acu ara wen-d-iniɣ kan nekki, iɛawen, ruḥet-asen s leɛqel kan i dderya-nwen, wa ncallah ad d-rebḥen di leqraya-nsen au maximum. Voilà, ad wen-d-iniɣ ihi, tanemmirt-nwen, et à la prochaine. Avant, juste ḥaǧa kan. C'est vrai que des fois, par exemple, nḥemmel dderya-nneɣ. C'est vrai, nḥerṣ-iten akken ad ɣren bac ad d-awin des bonnes notes. Sauf que, il y a des fois, ḥaǧa lɛali, bien sûr, imawlan ẓerren toujours ḥaǧa lɛali. Sauf qu'il y a un petit problème. Ma d agla, par exemple, yekcem di la dépression, yuɣ-it lḥaǧa, et donc après, est-ce que d leqraya-nni i yellan plus importante f la santé mentale neɣ physique n dderya-nsen? Et donc, mi ara yestresi yiwen, d acu i ixeddem? Yettperdi, qqaren-as les facultés physiques et mentales. Ça veut dire le physique-ines ad iruḥ, le mental-ines ad iruḥ, ça veut dire ur d-yettaṭṭaf ara yiwet. Donc, zik tesɛam dderya bien, tḥersem-ten, soit ffɣen-d lqaryat parce que ssnen ad ɣren, ḥemmlen ad ɣren, tout ça, soit ur ssinen ad ɣren, ur ḥemmlen ad ɣren, donc ad ten-tpusim, ad kecmen msakit di la dépression, atan truḥ-awen leqraya-nni, truḥ-awen dderya-nni. Nekkini, ad wen-d-iniɣ personnellement, asmi ɣriɣ deg lkulij, aḥeqq Rebbi, j'étais nul. Aḥeqq Rebbi, surtout les mathématiques, ar ɛyuɣ, iqqar-iyi-d Ccix Raḥmuni, tqeryet, iqqar-iyi-d, tellement tɣaḍeḍ-iyi, ur k-ttakeɣ ara 0, mais ad k-d-fkeɣ 0,5. Ini-ak asmi ara d-trebḥeḍ 1 point, i d-terreḍ les 0,5-nni. Tecfiḍ-d am ass-agi. Ebba yedda lweqt anida xedmeɣ d aplombier, xedmeɣ d amanœuvre, ruḥeɣ-d ar Fransa, xedmeɣ des formations, ebba ssawḍeɣ-d ar wass-agi, anda i d-ssawḍeɣ. Ha-tt-a a wladi. Donc c'est pas parce que ur ssineɣ ara ad ɣreɣ zik i ratiɣ lḥayat-iw. Dderya-nwen daɣen c'est la même chose, c'est pas parce que ur ssinen ara ad ɣren msakit neɣ ur sɛin ara aqerruy wannect-agi et que ratin lḥayat-nsen. Voilà, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen, ttḥadaret iman-nwen, ad wen-d-xedmeɣ juste un aperçu di lestad-agi-nni, ad twalim les jeunes i d-yettruḥun, dderya, lxalat, amek i s-qqaren, lxalat, même lxalat ttruḥunt ad xedment le sport. Wala yiwet tmeṭṭut meskint s lḥijab tɛedda ad texdem le sport. Akka i wen-d-nniɣ, wagi d lestad n rugby. Dagi xeddmen la musculation warrac-agi. Dihin ad tturaren tennis. Dagi d lfoot. Dihin d lhand, amek i s-qqaren, d lvolleyball. Dagi la piste-agi yellan akka tazeggaɣt-agi-nni, ttruḥun ttazzalen lɛibad. Voilà a wladi. Ata ula d acu ara wen-d-iniɣ, ttḥadaret iman-nwen. La condition physique, elle est très importante. De temps en temps, ffɣet-d akka, même ad teddum, même ad tḥewsem. Juste au passage, bɣiɣ ad wen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa nniḍen. Bɣiɣ ad wen-d-iniɣ ḥaǧa, la différence gar Lezzayer d dagi. Aḥeqq Ṛebbi ur wen-d-skaddbeɣ. Di tmurt, ad teččeḍ ad teffɣeḍ. Parce que llan lɛibad ara teẓreḍ, leḥbab akked tout ça, atna dagi deg berra. Dagi di Fransa, aḥeqq Ṛebbi ma sɛiɣ leḥbab. Wallah, wallah lɛaḍim, ma sɛiɣ leḥbab, ma sɛiɣ yiwen. Donc, ttarraɣ-tt kan, ma xedmeɣ, xedmeɣ, c'est bien, ma xedmeɣ ara, ad ččeɣ, ad qqimeɣ deg uxxam. Donc, mi d-uɣaleɣ tura depuis le 2 mai ar ass-agi, waqila ma kan wwiɣ-d, waqila 2 kilos i d-rniɣ neɣ acḥal. Il faut que je me ressaisisse. Allez, à la prochaine.